Er verið að ráða einhvern arkitektur til að ráða fram úr sérlu? Teknir mér svo brackets eða minn auknum gerast. Við erum bara skuggulega spenntir hérna. Það finnir stjarnfræðing. Þetta hlýtir nú að bara gerast einhvern veginn bráðlega. Ég hætti okkur til að sé hvað tilbúið. Það er þetta ekki. Ég er ekki klár á því, sko. Vonandi bara ekki langt. Kitti er að tala um einhverja admina. Sjá hvað er að gerast. Tróttækilega úrslutunum. Ég held að sé ekki búið að tekna upp, sko. Það er bara massa spenntur eftir að allt gerist. Það er nýjókur. Það gerir þetta í þessum bransa.
Spil upp kjöld. Það er eitthvað mjög lítið að bretta samkvæmt mínum upplýsingum. Ég hef enga upplýsingar fengið. Það er býst, gull sem er reyðlan alltaf. Það er held.
Klikka, klikka. Andri Þór vill sjá Alliance á streaminu í kvöld. Það mun örugglega vera Arnur líka. Svo ósk. Sjá Lines. Ég er ekki með á reynu hvernig þetta byrja. Kildi fór eitthvað að tala við adminum að spyrja þeim. Ætla að koma tilbaka.
Já, þegar það byrja væntanlega nýju myndi ég skjóta á. Ok, þetta er þetta við virkjaðar. Hérna er Nova Bottom og setbackarinn og Venus. Já, við skulum redda því, henda þessi á CSGO grúpuna þegar þetta byrjar negla vinninum status update á þetta. Hverju fer þetta ekki í hausinn á honum? Næsti leikur, ég veit ekki alveg hvernig að byrjar, ég ætla að henda inn á Facebook, bara status þegar hann byrjar og menn veri vel með á hreinu. Þetta er í spraymótið. Það er ekki ríkt á að hljóðum.
So bad. So bad. Very smart, my friend. You first hit and then you knife. Þetta gekk svona ótrúlega. Jæja, Einur. Jæja, gamli, ég er löngu byrjað að stríma með þér. Er það? Já, já. Hvað er leikur til að stríma? Ég er bara að stríma mínu leik. Ok, við erum mjög leik til þess að lýsa. Fyrsta best of three. Fyrsti best of three að fara þetta í gang einhvern tímann. Milliliða leikur, út af því að efstu liðin komast öll upp í 16 liða úrslit automatíkli. Sjálfkvæða. Svo þetta er, manni hvað liðin heita, en þau eru á server 3. Þau eru mætt á server 3. Já, eða eru að mæta hverjum. Það er að geða þess alveg, þú veist, 4 mínútur. Já það. Það ég ætlaði líka að segja á Facebook eitthvað. Búm búm. Shoutout á Spike. Af hverju er hann ekki hér? Biggi, viltu ekki koma niður til að lýsa með okkur aðeins? Þetta er inn í lýsandann. Ég sé það ég hann að creepin. Creepin, creepin. Hvernig er þetta ekki fyrst núna? No name, no fame. Þetta gerðist. Síðast krasaði. Síðast krasaði. Til allra hamingju. Hann skýrir þetta svona með, þú veist. Já það. Já, að þú veist að hann... Þetta er enginn að því. Tjekkum að það er... Já, við erum að spáði þetta hérna í eitt giveaway. Grimt giveaway. Fjóri hérna. Og það er... Það er ekki þrýr, eða? Það er ekki þrýr. Jú. Það virkar ekki. Til allra hamingju. Það er ekki fjórir. Það er bara að vera fjórir. Kostum það bara leikum á hljóðu. Bara I see you á móti got fucked. Nei, ekki þessum leik. Finnum við einhvern. Real bad boys. Kannski þið tristurum bara ekkert akkurat uppi núna. Eða eru bara náttúrulega leikinn í sjónum sem það komast ekki inn á það. Nei, ég held að sé bara ekki í gangi, sko. Þannig að voru að fara á hann til að fyrir framverið eitt á hann. Já, það. Kannski hann frá TV eitthvað. Fucking around. Fucking around. Hérðu, það er nývar. Þetta er skemmtilega leikur. Ég var að fara insert name hér á móti köllunum. Á móti köllunum. Veitum ekki hvað klanan er. Ofur mega langrúpan á móti terrum sem eru bara með smiley face. Þeir tóku þetta heldur vel. Nú þurfum við að fara á Facebook hættur og segja hérna á þetta. Hérðu, sarkastik er á 12. Má ég sjá, veitum, hvað var sagt hann? Sarcastic Boy 5 og Cheesy Boys eru 12. Það er leikur sem við ætluðum að... Hvað, 12? Já, 12. Já, það. Þegar var skiptið á hann? Já, ég held að þetta verður svo mikið wipe, þessi. Þú heldur að, eins og name hér, muni taka þetta og wipe þetta? Já, frekar við svo.
Frekka vissi það. En? Sælir. CS 12. CS 12, við vorum einmitt að fatta það. Please let me be on TV. Því miðvinnur, þá erum við að fara að taka S5 á móti bottom. Stórspennandi leggur. Þetta er ekki hvort ég þurfi að gera nýjan post á CS, Ro.reis, eitthvað. Hvað, S5 á móti Cheese Boys? Eru bara minn hefnir stengt að það? Eru þín ekki, hvað er þín? Ég hefnir tengið það. Stengtu þið ofan á, ekki? Fram á. Elsku boys, elsku fucking view model. Akkur ferða alltaf í þetta, Kili? Þetta er bara ástjórir. Já, ég veit það. Þetta er ég er með skript. Þú er með skript? Hversla skript? Sem breytir view modelið eftir hvaða guns ég með. Nei, hættu nálu. Nei. Svo þú veist þegar ég tegur... Þá ég default config segir demanturinn fyrir view model og annað. Mér er bara mjög þægilegt það. Það væri nú ekkert villaust. Nákvæmlega kopja hann núverandi config og... Hvað, mér er alveg skýt sama maður hvað þessum strákum finnst, sko. Þeir bara með að horfa á streamlega. Þetta er upp á hvað það er gott að viewa, sko. Já, bara, ítti bara mouse 4. Já, ég gera alltaf. Og þá er view modelið, þú getur náttúrulega bara búið til einhver annað config og executa það, sko. Já. Hvað? Hann er eitthvað að prepara serverinn. Hérna, þið eru svolítið saltað, það er mikið til í því. Hvernig lítur þetta út á Twitchinu? Er þetta í lagi eða? Viewmodel. Preset pause 3. Við gerum það. Það er nú svo þess. Það er salt í grautinn, nóg að salti. Saltið þetta allt saman. Aftur á móti DPSC. Það var rosalega. Já, það var mjög góð leikur. Það var fáránlega góð leikur. Ég til ég að sjá hann Bittu, aftur. Þið unnuðu á það, var það ekki? Nei, 16-14. Fyrir DPSC? Já. Náðu... Nei, nú er ég bara með rámt málið ekki. Það var jafntefli. Fóru jafntefli. Já, fór 15-15 ekki. Blackboards, allan hringin, viljum við ekki losna með það eða? Erum við að broadcasta í því? Já, það sjá streamið sjálfu. Sjá. Þannig að loka það sérna. Hvað er ekki þegar ekki? Já, 15-15. Þessi crosshair er fucking godlike. Þetta er ekki fullscreen, það er mikið rétt. Ok, þeir eru ekki rétt í, þannig til ekki góður. Position, size, fit, screen. Hvað mikið er þetta samt svona? Já. Sko, fit to screen. Stretch to screen, það er ekki valmöguleiki hérna, það er bara fit to screen. Þú veitur ég að fíla Nicky nýðir. Ekki, hann er nýðir. Sko, það vill ekki vera meira fullscreen en þetta. Getur ekki stretchað þetta? Nei, en gæti það ekki verið eitthvað með in-game settings að gera. Var ekki einhverjum farðinn í? Það eru nýja, hann er búin að henda í vin. Television. Computer monitor. Widescreen. Já, 16:10 bara eitthvað. Þetta getur nokki breytt neina á. Þetta breytir bara litnum hjá okkur. Ok. Prófa bara að gera sinna 16:10 en ekki 16:09 í 16:10, tjekkum á því. Leikurinn byrjar, fyrsta leikurinn byrjar í gang. Viljið að við reynum að breyta þessu eða? Við reynum að breyta þessu í framtíðinni en við viljum sjá fyrsta rondið. Baneidræðir, sjá Dota og Sigga Loja, okkar maður mættir á streamið. Og þeir byrja á að það er A-take.
Það er smókar, það er tveir smókar, einn held ég á stígan, að jungle og allir hinn var ekki cheat spawn. Jú. Þeir gera mjög líklegt, þeir reyna að loka af. Já, þetta er jungle ekki. Nei, þetta er stígin. Þetta er stígin, ég smókar alltaf hát, sjálfur. Þetta er alltaf hátt. Hann stendur líka á einhverjum stað sem ég aldrei séð. Ég stend alltaf þannig að hann ekki smókar sér þar. Og hótt solo. Nei, það er þessi því líka hóla þarna. Mjög gott fyrir sítís. Ég, hann virðist ekki vera að sjá nóg mikið í gerum í dag. Nei, það er ekki grátandi. Og Högstarinn keirir í gegn. Tekur tísbúðis, emmi tekin að skiptingar að gangi hérna. Óskar, já. Högstarinn og Celsius, Sirius minni. Og 3 á 1. 2 á 1. 2 á 1 fyrir gegn. Tim G. Þetta er eitthvað South Park. Ja. Það er svoleiðið sko. Tim Z. Og in series. Tekur Timmy út úr leiknum. Timmy litli. Það er kláraðan. Ja, hann feilaði stíðarsmóknum, það var allir svolítið svoleiðis. Hann kastaði hann með óvalega sko. Högstar er, ja, hann lítur að vera tölvu legend. Með þetta Nick. Þetta er þetta sorslið hérna, sarkastik, það er það. Nei, þetta er bara hérna Korean Embo. Já, það er Korean. Já, hann var hérna rétt af hann. Og hérna Hope Solo er Sirius. Já, það, ok. Högstar er bara Högstar, Funky Flex er bara Funky Flex og Insid er bara Insid, sko. En þetta er bara Pug. Þetta er bara Pug. Alveg eins og Hitli, held ég. En er þetta, er vart sitt, er það vissat sjálfur? Þeir feila á fleiri smókum. Þeim að gera, hitt ekki stíðaflónum. Og hann planta bak það. Peru epli. Það var einstaklega skemmtilega smókur hann á tertbóni. Já, svona. Það hleypa honum ekki í gegn. Hugstar, við hvernig að gera og Korean. Gera vel. Gerir vel. Vill ekki vera að kalla Korean lengur. Það vill Embo. Það gæti verið Mahoney. Já, ég held að það var þetta að vera jungle bók hérna í fyrsta ráti. Já. Þeir gera það bara öðrisi. Já. En hann hafi feilað. Já, allir á sína leiðir, allir á sína leiðir. Já, mist, hæpa er alltaf að smoka bara stígan og skila junglun eftir, sko. Já, það er samt svo, þú veist, stígin er svo mikill vantispoint þegar maður er að koma inn upp úr rögnum. Það er svo gott að smoka nátt, svo gauðin sé ekki bara núna og skjóta honum í hausinn á honum. En í síðasta randi klúður eða er definitely stígasmóknum, hann dreif ekki. En, þú veist, já, og Óskar Lúmskur. Hann ætti að vera döður, hann lifir af. Hann lifir af og næsir í byssu, það er ekki eins og rífragan. Peru epli í þessum fáralega þægilega smók, þeir lappa bara í kringum hann og drepa hann. Högstar, skotir niður í lítið, Óskar hittir ekki einu skoti þarna, þetta er hjálpast að. Og þeir eru 3-3, Högstar og 12, sýtti sig að mikla meira líf. Þeir eru 2-1 orðnir. En Timsy er ekki komið með byssu og okkar maður Insidious er með bombuna. Hann planta á A. Kitty, Spike, er það sem það er Facebook skilaboð? Ég veit að það er að svara þeim. Ég er að því maður. Hann er að gera sitt besta. Þetta var vel gert hjá Insidious. Hann er komin í 1-1 og hann veit alveg hvað hann er. Vel gert að klára þetta. Klötsja þetta fallega, enda með AK og fínustu peninga. Þeir kaupa allir, Cheese Boys eru frekar fátækir. Þeir eru þrír með stórn armor, tveir með lítinn armor, einn ekki með neitt rasl. En þeir eiga fjóra smoka, þrjár hansbyrgjur, tvær hansbyrgjur fyrir ekki. Og við erum með Gunrand og ég vona einnilega Cheesy Boys, já. Þetta okay. Er klassika, flestir eru búin að flassa þarna á enda sér alltaf. Já. Þetta er fyrst skit sem ég sé það ekki gert á mótinu. Það poppa þarna niður. Já. Högstarinn er með læti, heldur en tveim þarna á B. Og meðan liggja þeir allir á miðjunni. Hugstar á ekki mikið, eftir þetta, Emmi drap, blómapott. Hann er kominn langt á sjórt.
Inn í sépjall. Inn í sépjallinn. Hann gæti mögulega tekið perueplið þarna út. Já, ég held að hann búist ekki droslega mikið við hann. Ég held að perueplið sé ekkert að spá í glugganum. Nei. En jú, efnust er hann aðeins það eftir að sem hann er ekki að sýna sig í línuna, hann er bara Nei, hann er, held ég að horfa sjórt. Núna fáum við þetta, nú fáum við að vita hvað er að ske. Ég held að sé að horfa sjórt og vita ekki að það. Þetta er það sem ég elska koma mér í að pika rotetið. Jú, það veit að hann. Því líkt. Nú, þetta er Timmy! Timsi! Timmy! Timmy! Sko, okkar maður Timsi. Og Pyrr Efnið er tekið í rotetunum. Embóinn tekur vel á maðurum. Embóinn tekur, það er 2 og 1. Hann tímflasar. Og já, já, hann tím... Og klára. Emmi... með triple kill. Þá var að klára þetta 7-6, hann plantar default. Hver er þessi þristur í hann? Er þetta Wizard? Sjáum við. Þetta er Wizard. Er þetta Wizard? Ég veit ekki, þeir verðist ekki hafa að tala mikið saman. Þetta er sennilega ekki Wizard. Þetta er sennilega ekki Wizard. En hver veit? Þetta er, held ég sant, Wizard. Já, held ég þekki þessa display mynd. Já, ég er samanlegar. Og Emmi er með. Hann heyrir vel í honum hann Emmi. Veit alveg hvernig að hlaupa, veit alltaf hvernig að fela sig. Og það er nóg. Því það er ekkert kit á svæðinu. Það er ekkert kit á mönnum. Ekki vissum hann hefði náð þessu með kit einu sinni. Nei. Þannig að hann var sannlega bara heppin og var ekki með kit. Þetta er Wizard. Þetta er Wizard. Segir það. Hann gefur það út, við heyrðum það fyrst þar. Við erum að, ég verð að segja, ég er að búa sem meira af þeim spilara. Heldur hann þetta. En það er náttúrulega ekki að taka það að Emmi Korean er með taktana. Hann er með taktana, hann veit að hann allar pússa miðina, fjórir og einn í snæperinn. Þrý pússa miðina, einn í undir og einn í snæperinn. Og Emmi heldur áfram Þeir eru bara að halda þessi hálfa. Og Nate sem er í þetta. Já, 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 já. Já, þetta var mjög góð Nate. Já, já, það var. Þetta var rosalegt flass. Já, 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 já. Þetta var 0-5. Þetta var ekki nóg gott sparað. Cheesy Boys ekki að ná að koma með. Náði einum manni. Nóð mikið í gangi, en núna, vau! Núna held ég að þeir farið að gera, þetta er, ég veit að þetta er svona leikmenn, ég veit að þess að þetta er svona leikmenn, Hákon þarna, ég held að sé hann með autosnæperinn, er yfir sem er vappa, er örgulega mjög laglega með autosnæperinn. Þetta er bara flóð af, sko, hann tekur vappan með autosnæper, hoppa niður graður, spól graður, með alveg þess autosnæper og ég á, sem að geta verið eins og búin að gefa, nei, ég er ekki búin að gefa hann eittir. Timsi, sultislagur, velspakur á bíinu. Og smókanir dynja, gákunnið en gengur núna með að lendi þessu. En rignir yfir. Eru, og það... Ákvæmt mættur. Smókanir sem emmi er að kasta átt hann að lenda í húsi eða... Þetta er erfið stað en ekkert mál á móti autosnæper. Og nú er það bara tveir M4-ir og einn vatni. K er knútur fyrir geðir, ég held að veri Hákonin. Knúturinn er snillingur með autosnæper, það verður ekki hann þykir. Þetta var nú ljóta kaupið sem var stráfellt. Já, þetta var dýrt ránd. Þetta er ránd, dýrt ránd og þetta er að gangi 6-0. Það er rosalega mikið beiningur sem fór bráðið þanda. Þeirra economy er í hakki. Þeir eru bara koni á fjöló allir saman. Og af hverju hann reyndi þetta, veit ég ekki. Nei, menn verðast ekki alveg vera með raukhugsunna á... Já. Ekki mín að hann var að láta lítið svona alltaf að halda. Já, síðan bara fór hann og gaf byssuna. Já. En að gera, þeir eiga alveg einhvern pening, geta keipt sér pistól og leikandi keipt í næsta randi, er hann alltaf með bullandi bónus líka. Já, en ég minna. Þeir eru ekki konir í... Þeir eru ekki með round samt og staðan er 0-6 og þeir eru CT. Já, það er svolítið drull.